Bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai teisa Tripura Public Service Commission twi notification kaisa kogwi phaijakha, phaidi hwnkhe chwng nailaino. Bayapsong, ICDS under ni Group C supervisor je chakri talangmani obo last date tongmani extend khe rijakkha, phaidi hwnkhe chwng nailaino bwswk tarik jora last date extend khe rijakkha. Bayapsong oro sajak jara 10,323 jon ad hoc teacher rok, borok 60 year purno wngya kho, borok bo apply khaina bagwi o jaga sujuk bongni rijakkha age. Hwnkhe bayapsong oro last date saka, last date of submission of online application extended up to 15/2/2022. Last date submission online application khainani 15 tarik February 2022 porjonto o jaga last date extend khai rijakkha. Norokni bagwi belaino kaham khobor, jara rang puisa rok bai problem wng tongnai rokni bagwi. Khe norok teibo kaham khe saimano muchung khai borokni website o habwi naidi hinwi visit khaidi hinwi sajak, teibo kaham khe saimano muchung khai borokni website www.tpsc.tripura.gov.in aro habwi bo norok o notification o naimano, eba ang no description link o bo rinai, norok aro bo thangwi download khlaiwi nana khai naimano o notification no. Hwnkhe aswkno jotono no hambai.